Alfred, estoy en un sitio bien fascinante, de carros bien interesantes, y quiero mostrarles un motorcito bien chulo que suena bien peculiar, y es de esta burbuja móvil, un BMW iZ. Y ya están escuchando el motor, ¿verdad? Pero quiero que lo vean, porque es rara la vez uno ve el motor de un BMW iZ. Mírenlo ahí operando. Un solo cilindrito, o sea, va un pistón solitario ahí brincando para mover esta belleza, este carrito que los alemanes le dicen el huevo rodante, das Roland Ei. Bello, ¿verdad? Una obra de arte. BMW iZ.